sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Kablaawan da kayo amin nga awan ti malabsan. Awaten nyo tinaimpuswan a panagyaman ko gapu iti ingkay panang tartarabay dito'y nanumo nga channel tayo. Agan annad kayo kumaakanayon kakabsat. Ti surat nga intay kan biag kita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Alma, manipod probinsya ti San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sa nga pulo laeng titawan ti anak ko idi natay ti asawak. Manipod idi agmay sa akon anang isakad iti panagbiag mi. Gapu iti rigat ti biag ken awan nagadalak awan nga rod natalged a trabaho amastrakak. Napilitan ak nga rod nga inmadayo tapno mapan makitegged kas may sa akatulong iti syudad. Kat inbatik ti anak ko iti maysa kadagiti kaarubak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Napatumarkon ni Sir Rodrigo iti agas na, Ma'am Beatrice. Agyaman ako na ikan kalma. Malaksid iti trabahom iti grocery. Dakal pa iti maitultulong mo dito'y balay. Kastamatan ti panangasikasom ken ni Rodrigo. Awan anyaman na, Ma'am. Subsubadak lang ti kinasaya at yu kanyak. Makunak ang nag-asat kami nga ag-asawa. Gaputakas ken ka tinatumpungan mi. Saan kami man ang naadaan iti anak. Naadaan kami mat iti baro akameng ti pamilya. Ket si kaday ta, Alma. Ayun kayam. At the good news nga ipadamag ko kan ka. Good news ko na, Ma'am. Wan, napagnumuan mi kin ni Rodrigo. Nga ipaalami maten ti anak mo. Da kami ti mang paadal kan kwa na iti kolehyo. Ha? Agpaiso ka di da itang, Ma'am? Wan kunakmat. Iti kasta, agkadwa kayo matlaang. Total, nalawa mo to'y balay. Ay na, agyaman ako na, Ma'am. Nabayagan akayat ko amakaden namanen ti anak ko. So nga agsagana ka, tainton bigat matlang. Agawid ka ijay probinsyayo. Katiti pa nagsublim, ikuyog munto matan ti anak mo. Beatrice. Inala ka di matla amin ni Alma, nagitin sa ganang mayawid na pasalubong para iti anak na. Indat ko amin, ngam imbati na mat dagiti daduma. Gapo siguro, tao may matlaang dito iti anak na. Nagaget, kan nasingpet. Mapagtalkan pa ni Alma. Husto ka, Rodrigo. Iso nga rod asa anak ang masayangan amang tulong kan kuan. Kastamatan iti anak na. Ay, sabay kuma, tatinawid ti anak na, ti kinasaya at ti inana. Mildred. Ha? Manang Alma? Apay nga daka nga iti taoy. Ano ti kayat ko asawang? Apay adi mo imbagbaga, sumangpot ka ita. Siyempre, kayat kayo asorpresaan ng rona ti anak ko. Ha? Kailiw ko na yan ti anak ko. Sa dino nga iti ayan na. Ay, kuwamana!
manang. Di ka kumagong ungot ngam nagtalaw ti anak mo. Anya, kano pa'y, iti anya aga po. Kuha ngamin manang, kadagito lang manang, nagtangkam ngamin ti ulo na. Puro barkada ti asikason na, iso nga inong taka. Jakmat ni namnama, asakitin nagayam ti panangungat ko kinkwana. Dayay, nagtalaw matan. Diyos ko, sa dinong ay nga ti ayan ti anak ko. Sa dino ti ayan ni Adrian. Kasta ti ko na ti kaarupak, sir, ma'am. Di na kanuam mo na sa dino tinapnapanan ti anak ko. Ala, huston, di ka nagsangit, Alma. Di ka matanagan, tatulungan na ka magsapol iti anak mo. Agpaiso, sir. Wen, adaladawan na kan ka, saan kali? Wan, sir. Ala, mabalin na ka mo't ako yugon ni mam mo, amapan ka na iti istasyon ti radyo. Tapos panawagan kayo, kat masapulam ti anak mo. Wan, sir. Sige, sir. Ibagayo lang no kaano ti papantayo. Ay, sapay lang kumatawan ti ka sa napasama kita anak mo. Daytang matikar kararag ko iti Diyos, sir. Madamag kuman laeng. Mapagtalkan ka di mo't laeng, tinangibat siyam kan nangitalkam iti anak mo. Sir Rodrigo. Amangan mo't no da makagapo-agapuanan ti tao anang italkam, iso apim manaw ti anak mo. Nakasagana ka din iti pagnata, Adrian. Ako madandanagan ak manong Jigo. Anya? Ita lang amin nga ramidak ti kastoy. Amumot baro asaltak lang iti grupo. Panaglako iti prutas kan balot ti sigod nga aramidak tapno agbyagak. Ket siyak tinang tulong kan ka tapno agbyag ka iti nasayat. Inikan ka iti kawas mo. Pinakan ka. Pinagyan ka dito itagos ko. Amok day ta manong Jigo. Jak to malipatan day ta. Di ka matanagan. Nairuam ako iti kastoy a trabaho. Manong, sa dino ti pagtakawan tayo. Asinaglang dito, Adrian. Nalakala nga mas trak tayo ti dayja palay. Ngamin, nabayagan na pinalpaliw ko dagiti agnana iti jay. Nakapanawagan kamin kadagiti istasyon ti radyo. Sapay ko matamangagan dagiti makamamo ni Adrian. Kat maidanan dagan ko na. Iti kasta, agkita kami matlaang iti anak ko. Diyos ko. Di mo ko mabaybayan ti anak ko. Ipalubos mo ka iti panagdan namin manangyagi na. Jak lakit di mapakawan ti bagik, nadada ka sa mapasamag kan kwa na. Buisit! Manong Jigo. Payakas taon na iti pungtot mo. Anya tinapasamak. Pisti at talaga na dyan, Mario! Apay ni Mario, manong. San kit di ka no na makaumahin ton rabi eh. Agtrangkaso ka no, kat di nakabalan ti Romar. Ay, tilo ko. Mawatamlatan manong Jigo. Tadamat gayam sa gubanit na. Kanya pa ngay. Jakmat mabali na pilitan. Amang ano sumabit tayo, gapukan ko na. Sino mo ti sana makabungtot. No kaano adimtengan ti inururay tayo. Agsakit kid din. Kasano nga rod itan, manong? Inton rabiin ti pagnatayo. Awan ti agbalaw iti saritaan kan plano. Matuloy ti pagnatayo. Manong Jigo. Di ka nagkadkad. Kasapulan ta ti kwarta. At datan ti balay dagiti agasawa baknang. Nagdakkel ti balay da, manong. Wan. Nagadutag kakapintas agamit daw.
Natural, tabak ng dagat nga rod. Umay ka, sumurot ka kanyak. Unaan ta iti master's bedroom. Tara, Sam. Kwa, Surutan ako nakwet. Kinayat ka. Amangan no makaraing dagiti bumalay, ha? Sino kayo? Apay ngadang kayo ditoy. pagdataw manong Jiko. Huwag ka rod. Just kay. In Swiss na pa iti silaw. Agtatakaw kayo niya. Ay, pumanaw kayo ditoy. No saan? Malmaluan kayo babaan da ito igam ko apang or. Manong Mario, ti babae. Anya pa lang ter Aramida, Adrian. Pabuksi tamon ti babae. Anya, sana mabalin manong Jiko. Adrian, sika ka di dayta? Amo na ka, Adrian. Anya pa lang ti kukuam. No kasapulan na patayam. Patayamon. Sana mabalayin nga damakailasin ka na ta. Delikado no sumabit, ha? Sana mabalin manong Jiko. Isuti inak. Umikan, pumanaw tan dito eh. Anya! Jak ninamnamang inam gayam ti katalag na Don Rodrigo ken Doña Beatriz. Jak matamo nga ijay gayam ti pagtrab-trabahon na. Iti lang amin cellphone kami nga agsarsarita. Sagpaminsan pa ikit diya. Iso ajak pulos na adan iti gundaway amang ibagaken ko na. Iti panang malmaltrato ni Nana Mildred kanyak. Kabayatan ti kadak iti poder da. Naimbag ka pa'y. Tanda pa ilang ti inam, Adrian. Ha? Manong Diego? Kanya pa ilang ti araramidam. Sublia mo ti inam. Siguradong or-urayan na kanday jay. Di mun sayangan da ito yakan ito. Tapno mga baruhanan ka, Adrian. Ay na, Adrian anak ko. Agyaman ak ta nagsubli ka. Amom ka di nagpanawagan ak iti istasyon ti radyo tapno masapulan ka. No kasta, amuyon nga awan ako iti poder ni Nana Mildred. Kinapudno na. Nagawid ak iti lugar tayo. Tapno sukunan ka. Napanak iti balay da Mildred. Kat sigun kan ko na. Pimanaw ka kano. Gaputa sinakit mo kano ti panangungat na kan ka. Sana po no day tananang. Ha? Ulbod ni Nana Mildred. Anya ti kayat mo asawan. Naulpit ni Nana Mildred kanyak nanang. Inaramid nak nga alila. Anya? Tunggal umawag ka kan kwa na. Ket agsarita ta. Nakabantay kanyak. Tapno sana ka makapagpulong kada kayo. Ti awanan bain o Mildred. Isugsugal na pa'y dagiti kwarta nga ipaw-paw ityo. Diyos ko. Di man lang naasyan kan ka. Ti ayop a babae. Awanan bain. Sa anak pa yan nakalpas iti high school ah. Ta pinagsardeng nak. Sa anak to pinagtrabaho. Anya? Diyak magustuhan tinaramid na. Ti panangila ko na kanyak. Imbugaw nak iti bakla nakautangan na iti dakkalagatad. Isoday jay. Pimanawak iti poder na nanang. Pagawanan na kanak ko. Nagbidutak iti panangitalag ko kan kay tidayjay a Mildred. Ibagak kadasar kan ma'am tinapasamakan ka. Amok amaawatan da ka. Patyak at tulungan da ka anak ko. Manang alma, aping nga ka manin ditaw eh. Awanan ka itibain Mildred. Aping nga sipat ka manang. Anya tibasol ka. Nagpuskol pa ilang tirupam amang damag itibasol mo. Ha? Nagkita kaming iti anak ko. Ket imbaga na amin ngay nararamid mo kan kwa na. Ha? Manang alma, kuwang amin. Danggan na kuma. Apay anaaramid mo ti kasjay iti anak ko, Mildred. Nagbalinak anasaya at kan kakasgayam ko. Kabailak nga aklunan ti panang paspasakit mo kin ni Adrian. Ti panang pasardeng mo kan kwa na iti panagadal na. Uray permi asakit kanyak dagita. Nyamjak pulos maaklon ti panangilakom kan kwa na iti bakla. Tapno laang agkakwarto ko! Manangal mo! Pakawanan na kuma! Inaramat mo lagayam ti awan kaas-as kan na dagiti kwartang impaw-pawkit ko para iti anak ko. Manang alma, pakawanan na kuma. Di ka madanagan.
Inuta kabayadan dagitay. Basta di na kumay dardaraw. Pangasem. Di ka madanagan. Saan ka nga idaraw? Awan dakas nga aramitakan ka. Saan ka abalsan? Tilaangan Diyos ti makaamukan ka. Gapu iti tulong dagiti amok, nakaturpos ti anak ko iti kolehiyo, kat isumatan tinangitalkan da sa Rodrigo kanimam Beatriz iti kumpanyada. Nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, gapu ta di na binaybayan ang maisadmak ti anak ko. Miss F, dahito man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Alma. Ken ka pagayam, Alma. At datay pagsasao nga kunanakat, ti tao a mayroruman, Diyos ti manaraken. Makunak anagasat kayong agina, gaputa nakasarak kayo iti nasayaat ti panagpuspuso na. Iso ti nagbalin nga instrumento, tapno maragpatyo ti napintas a kasasaad ti biagyo ita. Subadan nyo nga rod ti kinasayaat da kada kayo. Ipakita yo nga saan daan nagbidot iti panangtulong da kada kayo nga agina. Alakas tan pagayam, Alma, kat pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.